Bonzour. Setadir nou finn fer ziska ler enn lalinn, nou montre so rezion, kot ena less greater. Lerla nou finn fer de lalinn zwenn ansam, de lalinn. Pou sak lalinn, nou finn rod so greater, less, e nou finn gagn enn rezion ki nou apel solution set oubien required region. E sa fwa la, nou pou fer pou trwa lalinn. Nou pou al dapre mem prinsip, sinpleman travay la pou paret enn tipe pli boukou lor graf, ena pli boukou lalinn, pli boukou shading. Donk, seki inportan, se nou pou bizin, koumadir, petet disting bann kiksoz la bien, konn montre li, tousala. Me sinon, prinsip li parey, alor, nou pa pou al tro tarde osi lor la, me nou fer li touzour. Alor, li dir nou, nou ena trwa lalinn, y egal 2, x egal moins 3, e y egal x retire 1. Alor, li dir nou, we are required to show the region satisfying the three inequalities, setadir dan plas y egal 2 kom boundary line, rezion ki nou pou ena se y less than 2. Dan plas x egal moins 3 kom boundary line, nou pou ena so rezion x greater than moins 3, sa rezion la nou bizin montre. Sa li pou so boundary line, e nou pou ena boundary line y egal x moins 1, e nou pou bizin montre rezion y greater than x retire 1. Alor, li montre nou lalinn la, li finn fini donn nou lalinn la, enn tipe golmal, mo'nn fer li. Alor, nou ena lalinn y egal x minus 1. Bon, premie dabor, nou ena y axis, nou ena x axis, right? Mo'nn fer li, koumadir, enn peluche, nou penn li pou li resorti. Sa se x avek y axis. Alor, nou ena lalinn y egal 2, nou ena lalinn y egal x moins 1, e nou ena lalinn x egal moins 3. Vwala nou trwa lalinn ki li finn donn nou. Y egal 2, x egal moins 3, y egal x moins 1. Nou ki nou bizin y less than 2. Alor, nou ena enn fason ki nou prosede pou nou fer li, ki nou pa pou kapav, koumadir, nou pa fer erer e nou pa res dan dout. Alor, get bien. Mo pran lalinn, mo pran inequality y less than 2. Mo deza ena lalinn la, mwa. Y egal 2, sa se lalinn la. Korek? Mo pe pran so inequality, y less than 2. Less, nou finn aprann ki li bizin anba lalinn. Aster la, nou bizin shade unwanted region, setadir lalinn ki nou pa bizin. Seki nou bizin, se kote less, setadir rezion ki nou pa bizin, nou bizin shade. Nou, nou bizin less. Less, li trouv anba lalinn. Seki nou pa bizin, li pou above the line. Donk, ki nou pou shade? Nou pou shade above the line. Alor, y egal 2 isi. Kan nou ena pou shade, nou shade so above the line. Tousala se so shading. Li pran apartir lalinn la, sa se lalinn la. Li pran apartir lalinn, li al lao, tousala li la. Tousala nou shade. Nou pa bizin al tousala, sinpleman nou montre lor nou graf, vwala nou shading. Sa se premie lalinn. Nou fini fer premie lalinn so shading. Right. Lerla nou pran deziem lalinn. X greater than moins 3. Alor, kot mo lalinn x egal 3, savedir mwa, mo bizin lalinn x egal 3. Sa se so rezion, so boundary se x egal moins 3. Alor, mo ena mo lalinn x egal moins 3 isi. Aster la, mo gete ki rezion mo bizin shade. Mwa, mo bizin rezion x greater than moins 3. Donk, greater, ki savedir greater? Mo bizin the right of the line. Si sa se x egal moins 3, sa kote drwat la, se greater. Savedir mo pran la, mo pran la, mo al isi, sa se greater. Mo pran la, mo vinn isi, sa se less. Right. Me mwa, mo bizin greater, setadir mo bizin the right, to the right of the line, ki mo pou bizin shade. Alor, si dir mwa unwanted, seki mo pa bizin, se left. Mo bizin right, seki mo pa bizin, se left, ki mo pou shade. Mo shade left. Alor, mo pran sa lalinn la, mo shade tousala, se mo bann shading la. Baw, baw, baw. Bon, finn fer mo de lalinn. Mo trwaziem lalinn, se kwa? Y greater than x moins 1. Donk, mo rod so lalinn, lalinn y egal, mo bizin get so boundary, y egal x moins 1. Alor, mo ena mo lalinn isi. Mo ena mo lalinn isi, y egal x moins 1. Aster mwa ki mo bizin? Get enn kout. Li dir mo bizin greater. Alor, greater se above. Setadir si mo vinn lor mo lalinn, mo pran sa isi, above, sa seki mo bizin, seki mo pa bizin, se isi. Alor, sa ki mo'nn shade la. Tou sa shading la, Se seki mo pa bizin. Alright. Alor, mo finn montre li la. Alor, greater, se above the line. Seki mo pa bizin, se below. Ki mo shade? Mo shade below. Alor, la, mo shade li la. Dakor? Alright, kan mo fini shade tou sa la, ki mo reste? Mo res sa bout la, la. Sa bout la pa'nn shade. Sa, se mo solution, mo required region. Nou apel li solution set. Alor, sa bout la mo pena li, mo'nn zete. Sa bout la mo pena, mo'nn zete. Sa bout la mo pena, mo'nn zete. Sa bout la, la. Sa mo pena, mo'nn zete. Seki mo reste isi, sa lespas la, se samem mo required region. Alor, sa se kan nou ena trwa lalinn. Kat lalinn osi, li kapav donn nou. Kat lalinn la osi, nou fer li parey. Li fini met so kat lalinn. Nou shade seki nou pa bizin. Lespas ki reste, se samem nou solution set. Ala so devwar isi. Savedir mo ena mo trwa lalinn. Mo y-axis avek mo x-axis, sa li an ble. Mo trwa lalinn ki nou donn mwa, enn se isi y egal x plis 1. Deziem se isi y egal 3 retire 2x. E trwaziem se isi y egal mwin 2. Li dir mwa montre sa rezion ki satisfy sa bann inequality la, y greater than mwin 2, y less than 3 mwin 2x, y greater than x plus 1. Ok, pour aujourd'hui c'est tout. Merci, au revoir.